بيزنس. اهلا وسهلا بكم، مرحبا بكم الناس الكل في شيك بيزنس، ليميسيون كي سانتيريس او موند دو لوكس. نتلاقى معاكم ونرافقكم كل نهار سبت مدة ساعة من زمان، من نص النهار حتى الماضي ساعة على اكسبريس اف ام. ريم الانجليز ترافقكم او ميكرو، سيرين حتيت معنا في الاخراج، محمد معنا في الاخراج الرقمي، بحذايا حسين بن منصور اللي ترافقنا في مختلف لي روبريك دو ليميسيون. حسين اهلا وسهلا، مرحبا. عسلامة ريم، عسلامة الناس الكل اللي تسمع فينا. عايشك يا حسين. نتلاقاو معاك بعد شوي في شيك نيوز، تكون جولتنا معاك على ابرز الاخبار اللي تم لو موند دو لوكس في تونس وفي الخارج. بعد شويه لو جيست نحكيو اليوم ديكوراسيون، ديكور دانتيريور، لي توندونس، نقدموا لكم نصايح اللي تهم الديكور الداخلي، لي كونساي داميناجمون اللي باش تقدمهم لنا ضيفتي اللي هي منى شويخ، اركيتكت دانتيريور، مؤسسه منى شويخ انتيريور ديزاين، مختصه dans la conception, la planification et la réalisation d'espaces intérieurs. بعد شويه جوستومون اذا كنت تحبوا تدخلوا هكا اون توش دو كوكونينغ في الاسباس نتاعكم مع الشتاء اللي دخل، بعد شويه دونك النصايح الكل تكون مع ضيفتنا في لا روبريك لو جيست اي لا روبريك اون فوغ. حسين بن منصور تقدم لنا لا مارك سمرة، دونك باش تكون بحذنا لا فونداتريس دو لا مارك ويسال سكري اللي باش تحكي لنا على لا توندونس دو دينيم افيك اون توش بربر اي تونيزيان. دونك لونيفير نتاع سمرة بعد شويه نكتشفوه في لا روبريك اون فوغ مع حسين بن منصور. حسين اللي حاضره تو سويت باش تعطينا فكره على ابرز الاخبار اللي تهم لو موند دو لوكس. هذه شيك نيوز. شيك نيوز. عاد رحب بك حسين. يعيشك يا ريم. نبداو دونك بشيك نيوز. دونك اول اكتواليتي اللي عندنا اللي هو باش نحكيو على الشاشيه، باش نحكيو على بروغرام اللي اسمه تكوين فورماسيون بروفيسيونيل اون تونيزي، اللي هو اليوم باش يعطي شابيتر جديد للشاشيه تونيزيان. علاش اليوم دونك اون مي الشاشيه ا لونور اللي هو سي ان شابيتر هيستوريك اللي هو il s'inscrit في l'histoire de l'artisanat tunisien، اللي هو il met la lumière اليوم على لا كونسيبسيون ولا فورماسيون كيفاش اليوم نصنعوا الشاشيه، خاطر اليوم التراث نتاعنا يمشي وقاعد ينقص. Et c'est un savoir-faire qui se transmet généralement de père en fils. ويمكن اليوم ما عادش يستهوي برشا ناس، دونك فما حرف اللي مهدة انها يعني الانقراض بالضبط. دونك سي امبورطون جوستومون باش نعاودوا نحييوا التراث نتاعنا. اكزاكتومون. وجوستومون لو بروغرام هذا لو بروجي تكوين اللي هما يعملوا بليزيور انيشيتيف دو فورماسيون فاسنه اللي هو معناتها سي ان سيكل من 2023 حتى ل 2026 جوستومون باش نركزوا على البروجي هذايا التكوين في صنع الشاشيه، واللي هو جوستومون سوبرفيزي البروغرام هذا البروجي سوبرفيزي من وزاره التشغيل والتدريب المهني، واللي هي زاده فينانسي من سويس كونتاكت، دونك من شركه سويس كونتاكت. دونك كيما قلنا البروجي هذايا باش يمكن ملي باش نخليو دونك الشاشيه الكونتينيو دو بريي اليوم او فيل دي زاني او فيل دو تان. دونك الانيشيتيف هذايا دونك elle découle من une collaboration justement fructueuse اللي صارت ما بين la maison africaine de la chachia, l'office national de l'artisanat et bien sûr donc la coopération technique tuniso-suisse. Donc هما ils vont permettre justement donc le but نتاعها باش يوفروا التدريب المخصص justement لإنتاج الشاشية. donc justement كما قلنا من بكري donc on va permettre للي جون اليوم اللي يحبوا ياخذوا الصنعة هذيا donc c'est des formations continues كما قلنا من 2023 حتى 2026. donc ils peuvent bénéficier du programme هذايا تكوين. ونجموا ندخلوا على البروجي تكوين باش نشوفوا شنو هما الحاجات اللي قاعدين يعملوا فيهم، خاطر بالحق فما دي فورماسيون تري انتريسونت وكل عام فما دي سيكل دو فورماسيون ديديي دي بروغرام والا دي كاتيجوري ديفيرونت. فوالا نتعداو دونك اكتو اخرى اللي هي اليوم لو موند دو لوتوموبيل. دونك العباد اللي تحب الكراهب دونك عندنا الفا فورد اليوم اللونس في تونس ال4x4 دونك فورد ايفرست اللي هو 3e génération. donc Alpha Ford اللي هو concessionnaire de la marque Ford في تونس. donc توا il vient de lancer donc les SUV 4x4 Ford Everest. donc pour justement le lancement هذايا ils ont donc la maison elle a organisé donc في شهر هذايا شهر نوفمبر. donc il y a eu un point فيه les médias presse صارت في un très bel hôtel في غامارت اللي هو justement صار فيه donc l'annonce du 4x4 هذايا وصار زاد فيه test drive dans les environs pour essayer justement le nouveau modèle هذايا. donc اللي هو كما قلنا 3e génération d'Everest اللي هو
يعطي une image très différente. C'est un véhicule polyvalent, fait 7 places, plusieurs espaces de rangement, donc véhicule كبير على الآخر. Donc il fait 4,91 mètres de longueur. On a la largeur presque 2 mètres, donc 1,92 m, et la hauteur 1,84 m. C'est un très grand véhicule. Les feux, LED, les effets 3D, un allongement justement في الكهرباء اللي هو il fait le rappel de l'Everest, d'où le nom تاع véhicule. Le coffre qui est énorme, donc le coffre en fait il varie entre 259 litres et 898 litres. Donc 259 pour le modèle اللي فيه 5 places, ou كما قلنا c'est un véhicule ZEDA qui va jusqu'à 7 places اللي هو plutôt le contraire. Donc le véhicule 7 places, donc le coffre il est plus petit, donc 259 litres, et qui يبدا 5 places, donc le coffre il est plus grand bien sûr, 898 litres. L'intérieur bien sûr très spacieux. من غير ما نحكيو على التابلو de bord digital اللي نلقاو زاد على الأجناب. Les feux sont très très beaux. باش نلقاو vraiment un véhicule très beau qui associe le luxe et le design sportif, les labels qui sont amateurs de véhicules sportifs. Voilà. On reste dans le monde du sport. On va parler de la marque Lecoq Sportif. C'est une marque de vêtements de sport. Ils se sont lancés في l'horlogerie. Donc Lecoq Sportif justement, il s'est lancé في السيجمون هذايا de l'horlogerie. واليوم خرج deux modèles. Pour les sportifs نتصور. En fait, باش نحكيو على deux modèles en fait. C'est un mélange en fait entre sport ou luxe. En fait, اليوم ils se sont associés une marque française d'horlogerie اللي هو la marque Herbelin اللي هي معروفة برشا في فرنسا. Donc la marque هذايا donc اللي هي كما قلنا احنا نعرفوها connue pour les vêtements de sport. Donc الكوليكسيون هذايا الأولى pour le lancement تاعها. Donc elle s'est associée la marque كما قلنا Herbelin اللي هي عندها le savoir-faire de l'horlogerie من قبل معناتها l'horlogerie locale française. Donc l'entreprise هذايا عملت une première ligne bien sûr de modèles et elle a associé donc l'ADN du coq sportif et en même temps le savoir-faire et le design de Herbelin. Donc عندنا اليوم deux modèles de montres. Donc la montre الأولانية le modèle الأولاني اللي هو c'est une montre فيها 3 aiguilles اللي باش نلقاو فيهم donc la date le coq sportif اللي هي donc elle s'inscrit dans la continuité de la marque. نلقاو فيها beaucoup de couleurs de noir, donc كلها plutôt en noir. اما فيها un petit subtil de doré اللي نلقاوه اليوم في les chiffres نلقاوهم en doré. ونلقاو زاد donc le logo sportif زاد كيف اللي هو باش نلقاوه incrusté au centre du bijou le logo. Donc c'est un mélange entre noir et doré. Donc c'est un modèle qui reste sportif mais en même temps classe خاطر كحلة وفيها du doré كأنها ذهب. Le deuxième modèle c'est un peu plus le style le coq sportif اللي هي assez sport. Donc c'est une montre في الأبيض. Donc le cadran نتاعها argenté. أما la grande spécificité نتاعها اللي باش نلقاو فيها 3 compteurs. Donc le premier compteur اللي باش نلقاوه وفيهم معناتها les compteurs فيهم les couleurs du logo le coq sportif. Donc نلقاو الكونتور الأولاني نلقاوه في البلو نلقاو sur le côté gauche. اللي قاعدين يسمعوا فينا ينجموا يحلوا على الانترنت باش يشوفوا le modèle. Voilà. Donc le premier compteur en bleu نلقاو sur le côté gauche اللي هو il indique les minutes. في le côté droit باش نلقاو le compteur rouge اللي هو dédié للسوايع et le compteur الاخراني نلقاوه au centre يبدا في الابيض اللي هو نلقاو فيه les secondes. Donc هذوما les deux modèles. Et كما قال le coq sportif ils ont communiqué justement donc le lancement des deux modèles هذوما اللي il va y avoir une suite très bientôt de plusieurs autres modèles avec tout plein de coloris. Donc ينجموا يكونوا أكثر sport. Mais pour une première, c'est deux très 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 beaux modèles. واليوم peut-être les sportifs ماشيين أكثر في les montres connectées. Donc c'est un retour للمونجيل الكلاسيك معنا. نتصور العباد الكل حتى اليوم اللي مغرومين معناتها بلي montres connectées. C'est vrai que le modèle aiguille ancien اللي فيه les cadrans ça reste quelque chose de classique واللي ديما معناتها نجموا نلبسوها حتى في les occasions. Donc ça change حتى واحد عنده فرح ولا اللي هو. C'est vrai que les montres connectées ça reste très sport. Voilà. Donc نجموا نكونوا عندنا حاجتين si on peut se permettre اليوم bien sûr. Donc dernière actualité باش نحكيو على القلوب باش نحكيو على le cœur كيفاش اليوم le cœur est devenu l'obsession des créateurs dans le monde. Donc هذه dédicace شويه ليك ذكرتك برشا أنا مغرومة بالقلوب مغرومة بالبيجو en forme de cœur. Donc le cœur كما قلنا اليوم c'est une obsession في
العالم الكل dans nos vies. Donc ينجم يكون في des motifs, des émoticônes, pictogrammes, في les gestes نلقاوهم معناتها زاد حتى في الفيسبوك نلقاوهم على les réseaux sociaux. Donc القلوب نلقاهم partout. Donc اليوم le message اللي نلقاوه على les réseaux وشخير من الحب. وفما une question qui se pose, est-ce que اليوم on a autant besoin d'amour? Ouais, c'est vrai, on a vraiment besoin d'amour. C'est le moteur. Voilà. نتاع كل شيء. نتاع كل شيء. Et c'est un symbole omniprésent اليوم نلقاوه في les podiums. Donc جماعة يضحكوا بالحق هو الحب dans l'absolu. تحب روحك، تحب العباد، تحب صحابك، تحب حبيبك ولا حبيبتك. ينجم يكون un amour inconditionnel اللي نحكيو عليه. Donc نحبوا معناها من غير ما on attend quelque chose en retour. Donc اليوم justement نحكيو على les créateurs، نحكيو على le monde du luxe, les maisons, les créateurs الكل ils ont sublimé les modèles نتاعهم بالقلوب, que ce soit les robes, les accessoires. Et نلقاو معناتها justement ils se déclinent, le cœur se décline partout, في les imprimés, في les foulards en 3D, في les bijoux. باش نحكيو شويه على les dernières tendances اللي خرجوا في les défilés. نلقاو شانيل اللي خرجت des tendances شويه grunge avec des débardeurs noirs فيهم des motifs conçus كلهم بالقلوب. فما كازابلانكا عملت un bustier très joli bustier avec la manière d'un cœur où فيها 5 teintes, plusieurs couleurs. Donc فما عليا qui a fait un sac best-seller en forme de cœur Zeda. عزين عليا. Exactement, voilà. Donc en forme de, donc c'est un best-seller d'ailleurs le sac. Et bien sûr فما في les podiums لقيناهم partout. فما بوت, فما إترو, فما باكو رابان. Donc أما la palme d'or نلقاوها عند جيريمي سكوت اللي هو معروف ديما بلي مود نتاعو qui sont très riches en couleurs. Il a signé la collection نتاعو الأخرانية printemps-été pour Moschino avec le symbole de l'amour اللي نلقاوه partout في les modèles نتاعو الكل. D'ailleurs il y a le créateur américain, il s'est confié donc في un journal connu اللي هو Vogue نجمو نسميوه اللي هو معناتها il a expliqué les raisons pour lesquelles اليوم يستعمل هو القلوب, يستعمل le cœur. On a fait donc le fil rouge في الcollection نتاعو. D'ailleurs معناتها on va citer شنو قال parfois donc nous avons l'impression de nous noyer. قال que je suis sûre que c'est mon cas, c'est votre cas aussi, mais peu importe ce qui se passe, nous devons garder de la place pour la joie. On en a tous besoin et surtout في الوقت هذايا اللي هو صعيب. Donc plus mes créations c'est pour ça que ces créations elles doivent être plus légères et c'est pour ça que هو يحط القلوب partout pour que il met de la couleur, de l'amour, de la joie في les créations نتاعو. C'est le même discours qu'on a retrouvé عند Alexandre Mathiossi اللي هو بيدو عنده une, c'est le fondateur de la marque Ami اللي قال il est vrai que la forme du cœur a énormément inspiré les designers cette année, comme il est très important اليوم de répéter une phrase اللي كنا نقولوها aimons-nous les uns les autres. خاطر اليوم surtout كي نراو ce qui se passe dans le monde en cette période difficile qui n'est pas rose, aimons-nous les uns les autres. Donc c'est ce qui explique اليوم les collections تاع les différents créateurs. ندخلوا لهم الكل كي تدخل على les réseaux sociaux وتشوف تلقى القلوب موجودة partout. Donc voilà. هذه حاجة تفرحني باسكو أنا حاجة تفرحك على fan de cœur de قلوب justement. Merci beaucoup حسين, شكرا لك على الجولة هذه في شيك نيوز. بعد شوية نتلاقاو معاك في اخر فقره لينا لا روبريك ان فوغ ونكتشفوا معاك لونيفير نتاع لا مارك سامرا باش نحكيو على لا توندونس دو دنيم اللي جوستومون ترجع ونكتشفوا سيت مارك بعد شويه مع ضيفتك وسال سكري اللي هي لا فونداتريس دو لا مارك سامرا. هذا في اخر جزء لينا في شيك بيزنس. خليكم معنا, خليكم في الاستماع. الموعد يتواصل حتى الماضي ساعه توتسيت وبعد فاصل قصير نستقبل ضيفتي في لو جيست و